abangke pini abang ekam patangpo, Poklen pen non mal kethok loklo. Neli adim along an sitame nangpaklang ponpo dei ho. Non Poklen pen lo. Hello family, welcome back my YouTube channel. Aphrangsi neli video chengche aphrang jongsi neli channel subscribe lang pote subscribe dam-ik tha. The non aphrang sitame kelang longver aphan. Pini video abangke nelitum kam, sai keklem a-vlog si neli nangpaklang ponpo. Lasi tove mek jangder hoi ma hedi, ekdom mek chekrok laplo jo. Amatsi non abangke nelitum non si thurlang. Chotun chodanglo, lapen non reng-ang reng-u a-group lo jo, non adhok atum thurang avelang. Lasi non abangke han anta menpo thur rinti si non abangke an chopo nelitum sai kebarpo lasi, pini a-vlog abangke nelitum kosonson si keklem kedam ma labangso a-video le nelitum langpon nang lasi pini video abangke enjoy dunji lapen funny ta funny uji lasi pangcheng nang tangte dei ha. Han an ma menlerlo, non direct pai arnu thulang dei ha. Reng-ang reng-u a-group lo jo. Ancholo. Direct arnu. Uba ancholo. Si non abangke ancholang. Nelitum anchodak si sai along sitame nelitum nangpaklang ponpo dei ha. Non abangke ancholang. Da boys, dama. Oh, non abangke nelitum kam keklem along an palipo. Si hadak abangsi neli nangpaklang ponthupo dei ha. Dak room pen chehulu alai jo, dak am dam ning hedi. Uf, arni ke khor suta kali pini thuke hedi don atum. Arni khorpik lasi non abangke neli kam along an kapalipo. Hadak nelitum room pen asap chehulu chet mati dei. Lasi video le pu nanglang bom. Nelitum pi akam si keklem ma nanglitum thekpon longpo lasi non aphrang sitame nanglitum nanghon ponbom nang support ponbom pusi neli ning mathalo lasi non adim aklong along an palipo dei ha. Lalo non abangke kam along an kelelo. Hu laso wall lo nelitum klem ke. Lalo crusher bi, Harlong crusher kabahaji adim lo lake. Lalo wall ke. Ketang thupo non hu la. Post kejut anlo wall kangtuiji. Yang boy atum non si vanglok la, kevangloklo latum ta, dak kam klempo. Ekdom arni khorpik ma reng-ang reng-u latum ta. Anban lapu abangke student atum, latum abangke dak Mulokbong Teron arong pen. Dongkamukam latum abangke. Keng nunsi ke lalo ingjinso me gari kedam kevang. Abangke la student atum abangke dak Mulokbong Teron arong pen ha. Dongkamukam anlo lake, akeng nunsi kedamji so dak 5-6 kilometer something dolang. Akeng pen loklo barikha ason ke non tovar akimi keselam mati dei ekdom kanglit kangther pen lo alanglitum chepaduk nang gari hobida avedet pulo. Lapen tovar ta kememe ajoklo. Lapen dak tebok tarai sitame school avedet pulo lasi alangtum abangke akeng nunsi dak pen ha Dongka an kehelat nanglo labang. Lasi non abang nelitum sai sitame pangchengpo. Lasi video le pu nanglang bom neli un an ke mesen video nangpaklang ponji aphan lasi non aphrang sitame neli video kevanver aphan abangke bor-i ponbompo lasi nangtum ansose nang support dunbom nangpo. Lapen nang support dunpo pusi ning chethelo jongsi nang support dunde pote neli non aphrang sitame video vanver thekthedetpo mati dei. Lasi kedamtang apor ahut kopi pusi neli 3 months adak si bikok ma la nangtum kedamtang video along sitame neli nangthanpon mati dei. Si hadak le nangtum langdam puta chinipo. Neli so dera ma lasi dak dokoklo, non abang neli keso tame muchotlo, lapen sai sitame keklem thu an pen an ketang thupo dak abang ta. Lasi non si tangte kam ne pangcheng thu nang dei ha. No, ya, non boys atum ta nanglelo, kam pangchengpo. Come on, my boy. Non abangke, pini abangke kam patangpo, Poklen pen non mal kethok loklo. Neli adim along an sitame nangpaklang ponpo dei ha. Non Poklen pen lo. Manai suha. Son yo. The last finishing lo. Lapen ingtiu thulang labang bhim si pipo dak athak abangke. La top level lo. Harlong dak pen lo ekdom pu pen si thokpo. Tanglo. Gari nangle un-e masi Poklen pensi kibalo. Ya. Lalo. Mistri lo dei lata. Mane tolok lo. La nangbonaidun abangke, oh, pusi dolo, Ajax si do. Ajax lo, hala dak Ajax pensi bangsi dak Poklen along topo, Poklen pensi dak vanlo. Kedan abangke tovar nangle un-edetlo he. Ingtuipiklo mati, aber pen theklonglo ke dei. La Yangboi banghini atum aphan abangke rod si papakenglo. Ladak Bhim along aphanlo. Yangboi atum keklem lok long ke ya. Lason dak Bhim pipo la top level lo, la Bhim pipo la analo kangton along ke. Wah, kya gana hai. Best lo berde. Thangthe, thangthe. Lale ya, si. Ketanglo pini ke. Pini video abangke ponsi ingtonponpo, lasi neli channel alongsi subscribe kelang pute subscribe dam-ik tha, non ephrang sitame kelang longver aphan, lasi non lapu-an angdenglo, penap sitame, penapsi nelitum abangke labang patangpo, Bhim thokpo penap abang video mo kaprek a-vlog si neli selamponpo lapen nelitum labangso akam ketang ke thedung apot labangso akam ketang a-party kecho sitame nelitum nangpaklangponpo, nelitum enjoy pikji bang throksi a-group dei ha. Si pini video abangke ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.